Kadam nomor litum. Kidam tang ningkan pho aprang BJP Sokar pen Horen Singh Bey nang cuman lo MP of Karbi Anglong. Alang ku PPC Karbi Anglong phan ki claim. Ku PPC Karbi Anglong arat tum phan ki rap lo. Alang akime akino ha ki claim. Lapen ke alang Karbi Anglong tu phan ku PPC contribution ki pi lahai bang neri than thelo. Sisteme Horen Singh Bey MP 5 years claim that pen non puthot akimi new terms MP election nang le thulo. Nasi MP tum Karbi Anglong arat tum phan ku PPC claim pinampo. MP tum ajak kong puangdo. Lapen ke MP tum power and rights ko pipidolo. Lapen ke nang li non kuso MP phan sinang li ador kiso pick a vote spidun po. Pipi aprang MP tum power and rights alam chethan sina. Tangte video le tangcheng thulona. Ningkan phoping non puthot MP election ang lethulo. BJP party pen Amar Singh Tiso hello MP candidates. Lapen ke APSRC pen JI Kathar. Lapen ke Congress pen ke Joyram Ingling. Lapen ke ESDC pen ke Jotson B tum hello. MP tum penangan respective region bithang a constituency tum bhan ki claim pinanji akam ha hai do. Parliament long rat ki sung alam, rat ki mang alam ki pache thang ki paklang pidun akam ha hai. Lapen ke government alos kebunai ki claim ha hai hello. Rat ki sung plutang te kupilo. Ilitum Karbi Anglong ki pinangan rat tum ki sung dop piglang. Development pen chenglok angton kadokabe Karbi Anglong kaning ri kisung alam ha hai lo. Ke cheng lake legislative power. MP tum methang autonomous council methang respective region fan aron atang hai pinchong long lo. Itumalong education school hospital lapen kapre kisung lapen ke kave alam an. MP tum statement pinchong si MP tum parliament long lam ha hai paklang don long lo. Lapen ke MP tum ke law making long lo. Amethang ning ke hang kamatha upisi claim kang tung ma. Parliament long paklang umpen claim long lo. Lapen ke MP tum executive power representation power anta dulu. MP tum hello munit tum aning kehang kisung alam an parliament long ki paklang dunji abang. MP tum mithang along rilong kupiason si kavema lahai ki wan ji ajak pong power steme alang tum long dulu. MP tum ke munit tum kupisi kisung munit tum kupisi ale ki duma lahai hai. MP tum ke isi adolong bridge ason lo. Rat lapen ke government upu kepace lengji atowar abang putum lo MP tum ke. MP tum government tum kupisi claim jima lahai anta khangnun un. MP tum si government tum ki claim chokma chokche public tum hai kisung phode jima phopima lahai ri tali pame ansi MP tum paklem longji. Lasi rat ku PPC kisung lake nelikali lake nangli tum si kachini ke onglo. Nangli tum nat school mission doloma ave, kacheleng tuwar doloma ave, hospital doloma ave. Nangli hem sakuri kilong bang doloma ave. Lahai ke nelikali nangli tum rat atum si kachini lo. MAC EM pen apa MP tum hello ajak kong pen power ki theke rat ake mang alam hai an lake MP tum hello parliament long ke paklang donji atum ili tum long non bank pri MP candidates do Amar Singh Tiso JI Kathar Joyram Ingling Jotson B lake do an candidates kuma phansin ang li vote PG lake nangli tum arideng do nang li votes lake candidates phan paplang nang puphan gali nang li votes lake Karbi tum misen nang ji kisung pen jog do nang ji lahlo nang li votes ador ke development chot ki chokche Karbi akhai tum kar in nai ke papling pinanji hai se me dop peglang kidam tang 5 years nikan pho MP Horen Singh Bey Karbi akhai tum phan ko PPC ki claim pilo kopi ason si ki 1 pilo lake rat atum si chinilo Karbi akhai tum kinang ji kisung alam hai anke MP tum parliament long paklang don long lo lake constituency representation pu MP tum phan isi scheme do member of parliament local area development scheme pu thi hek pe lake MPLADS pu labangso a scheme lake anikan wangta 5 crore an pipon pon labangso 5 crore scheme lake MP arideng ke pipe district authority tum phan sipi sitame labangso 5 crore lake MP tum hukum pe si labangso tangka padam long choji MP tum si chapahem puji lasilahai MP scheme Karbi Anglong arat tum phan claim iloma so anikan wang 5 crore tangka MP scheme lake Karbi Anglong arat tum phan ki palang jia scheme lo lake Karbi Anglong atangka lo Lasi kumar MPC Karbi Anglong arat kisung alam an parliament long ki paklang don hai po labang pli candidates pen kumar phasin ning chit henang po lake nangli tumar readings do lasi nang tum ingwa peme pen le vote spidono lasi pinyab do ke lansi kang ton polo thank you so much bye bye kadom